Puilano sini tethang guबै kaithorno hambai maya pharo ini kok tisal kok tisal angka sini bises special belaikai gurutto gonang sal paisogoi ka sini father Maxim sini khomol Paris ni Paris Paris bono phaikaham tai sini assistant Paris Paris father Zusi bono bo phaikaham Suprai Jishuni ter palai najorao jung kuthar sacramentoi Suprai Jishuno chini himlai mung klaima bai Shoba Jatra procession klaibui jung chini nok kutharo jung hangsinai ke jung tabuk kuthar sacrament no oro Pratistan Klainai Dei Luchabui Kaitorni Kok Knawa Achalo Tongo Honoya Bochini Loge Tongo Bochini Bisingo Tongo Bochumbai Himlai Nani Payo Monomi to Klaiwoi Chung Procession Ma Klainai Dei Tabu Chung Kutar Sacrament No Chini Buskango Chung Enthronement Klaiwoi Tabu sini pandano chung kuthal sacrament ni je bajulaima chung chengsiwei ulo kaitorni koknawei sini procession chung klainai Buskango Suprai Jishu Tongo Bokuthar Sacramentoi Chini Buskango Tongo Bo Chung Bai Tongo Honoi Chung Poito Flyway Chung Je Jaga Tongo Arune Chung Chini Khabai Suprai Jishu No Bono Lok Jagway Tai Bono Bajulai Nai
Chung sa kutar kuk sakramen Je Prabhu lo jage Eva ju jage con Chung sa kutar kuk sakramen Kesini maya gunang Suprai Jishno chung hayunni bugra hunoi chung loplaioi tini botir palai na jorawo chung muito klainai Suprai Jishu hayunni bugra puru chung binitani suryo joto jorawo chini chung no bo purung mani surima nini ha pai tung hunoi chung kaitor mitani suryo abuni bagoi tini ni Suprai Jishu kuso tuina jarawo je koroksa hamya klainai borok siko bono Suprai Jishu no bosawo o Jishu nung bukra ungoi paipuru ano tapok jadi kali chung tini Suprai Jishu no tini chung tini khabai chung surilai nai chung Koiwi binitani surilainai je bo chungno maya kaitung tai bo bini hao tong puru chungno muito kaitung ge chung surina jarawo Suprai Jishu bo bono samahai ang nono hok sakok sawo tinino nung ang bai baksa paradaiso tonggoyano Suprai Jishu jotono Bini thani bini loge thansa ungoi chini chungno kothar klaivoi bo kaitor bai thansa klaina jotono muchungo paidi chung chini khani bugra bo se jotto borokni khani bugra ungoi jotto borokno bini khak changma ruoi tini bishesh klaivoi chung je procession klaina jorawo chung chini hani jotto borokrokni bagoi suri lainai jotto dormoni je poitok lainai rokni supra kaina bane ishor no poitok lainai jotto borokni bagoi suri lainai tai chini hao kaitorni ha kaitorni ha ke jotto borok kak chang bai tongoi je kirya ungoi tongoi kaitorno loboi Jotto borokni loge tansake tongoi manani chini hao untung abuni bagoi chini khao Suprai Jishu no loboi chung ruchaboi tai benithani chini suri maro klaiboi chini procession no chung klaisinai paidi chung chini buskango tongnai Jishu no loplayano horokni yago chi jirugoi tongo bono chung chini khani Suprai Jishu no chini bukra hunoi chung poito bai pirang pirnai borokni bagoi simiya chini bagoi sakni bagoi bose chini bukra to Suprai Jishu no loboi chung chini himlai mong procession no klainai Bukra Jishu lobjak thung Bukra Jishu lobjak thung Mera muruk naisa Jishu Bukra Jishu lobjak thung Chung no mutang naisa Jishu Chini sumsok no nakar naisa Jishu Chung no lenglaru nai Jishu Kuthang tong fly nai Jishu Maya gunang Jishu Paidi chung tabuk chini procession no changlai sinai